Svako ima neke svoje strahove. Neko se boji mraka, neko se boji visine, neko se boji izaći pred tablu, neko se boji Vinnie Jonesa, svi se bojimo Vinnie Jonesa. Neko se boji pauka, neko zmije, neko žene, neko opijanja bez da pojede nešto prije toga, neko se boji toplog pelinkovca bez limuna, neko se boji kuliševog miksa jedan kad popije rad potencijalnih nereda, neko se boji majke, neko se boji oca, neko se boji da neće stići platiti tiket, neko se boji da mu se ne pojede zadnji puding u frižideru. Postoje mnogi strahovi, kako u običnom svijetu, tako i u fudbalskom. Kad pomenemo strah i fudbal, naravno da nam odmah kroz glavu prolaze nekakvi Stamovi, Toftinzi, Graveseni, Gatuzići i mnogi drugi. Ali dobro, bolje da su nam u glavi nego u nogama. Tako dolazimo do najvećeg straha, onog brazilskog. Strah poznat kao brazilska čarolija polako je nastupio 2001. godine. To je bilo ono vrijeme kada se on iz brazilskog gremija otisnuo u nekada romantični Paris Saint-Germain. Jeste li znali da Ronaldinha nisu htjeli pustiti na stadion kad su igrali finale kupa protiv Auxerra? Da, živa istina. Čovjek zaboravio akreditaciju pa se trener vraćao po njega. Šta ćeš, tad Ronaldinho nije bio ono što je kasnije postao. 2003. godina, godina zbog koje se sve mijenja. Fudbalska istorija, dan i noć, čak i selidba lastavica. Brazilac dolazi u Barsu. Blago onima koji su imali dovoljno godina da budu svjesni svega što se događalo. Da mogu jednu stvar vratiti u životu, to bi definitivno bilo razdoblje njegovog igranja u katalonskom divu. Obožavan od strane najvećih mrzitelja Barse. Opjevan od ljudi koji nemaju veze s pjevanjem. Svi ćemo se odmah prisjetiti one magične večeri na Santiago Bernabeu stadionu. Tad je vrijeme stalo. Samo je on išao dalje i dalje. Čovjek zbog kojeg je meni sve počelo, ali nikad neće završiti. Pitate se šta je meni najveći strah? Pa, nakon majke, sigurno da je ovaj dan koji je došao. Njegova penzija. Hvala Bogu što sam ga gledao, što volim ženska bića i što sam zdrav. To je ono što vrijedi, sve ostalo su sitnice. Znali smo mi svi odavno da je carstvo kožnog separea uzelo maha i da je pitanje vremena kada će doći ovaj žalostan dan. Fudbal je ostao bez učitelja. U mom srcu i mojim očima niko nikad neće biti kao on. Znate i sami, prva ljubav je nezaboravna, osim ako dobiješ čir na želucu rad nje. Neko ti ostavi čir na želucu, a neko 1.000.001 lijepu uspomenu koju ćeš jednog dana, ako Bog da, pričat djeci uz vatricu i litru crnog. Velik si, činiš djela velika i niko nije kao ti. Hvala ti na svemu svevišnji. Ti jesi fudbal.